tabuk o mangpli kaisa jeheno barang lagi tongo tei ang tui phekanong bagui o barli biduni mangpli biduni screen o. Norok viral mangpli ni biduni screen o nugui saimano chungjakhana amsi kirima chisa patimung bo jaga patika hanui. Bo jagao o nakodula pai kelake hanui. Kang sai khnaruna nai tongdi ani chirano. O viral biduni mangpli kaisa phekya Madhya Pradesh ni hinui chung saimangka. Madhya Pradesh ni kaisa mela ni apatimung hinui bo koktoma rogo kaisa phekya saimangka. Apatimani thai wngkha kaisa school ni playground no kaisa mela chungjakmani tai apatimani dino a mela ni a nakadula o kai tongo a school no chatra rok ba chhatri rok hinui koktoma rogo saimangka. Saimamani mote a chhatri rok jefuru o nakadula kai tongo a kai tongmani jorao no o nagadula bai klai rwkha tai aroni local borok ni mote hingkhe borok saka je mela 20 din romui choli tongmani hini borok sai khwnarwkha hingkhe nugui mankha norok kaisa kirima chisa patimung pati thangmani kintu a patimungo kebo khoroksani langma ariliya amtui hai koktoma kaisa phekya sago thingno dukhu mankha haibano keboni langma arimani koktoma kaisa phailiya hingkhe norok o mangpili nungmani pore norok neta mung uansukha je nakodula chung je jagat no tongthogui kao amo jini bagui danger bo wngui mano hingkhe paithak amsa kok samui ang ani video ma pari sinai norok jodi no ani channel no chajakha like subscribe share khai di modi hai tebo kotal kotal video rok manani bagui. Thank you.